Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan BMScom. Pada kesempatan kali ini kami akan memberitahu cara upgrade SSD laptop Toshiba Satelit L645 ya. Ini laptop keluaran lama juga dari Toshiba. Ini spesifikasinya Core i3 M380 dengan RAM 2GB, dan yang punya pengen nyobain pakai SSD. Bagaimana cara gantinya? Ikuti terus langkah-langkahnya berikut ini. Kita matikan dulu laptopnya ya. Setelah laptopnya mati, kita tutup, lalu kita balik. Nah, di sini yang paling penting baterai wajib dibuka ya, kalau ada baterainya. Tapi laptop ini ternyata nggak pakai baterai ya. Jadi untuk proses buka baterainya di skip aja. Tapi kalau teman-teman laptopnya ada baterainya, wajib dibuka dulu ya. Setelah baterainya tercopot, kita buka tempat harddisknya nih. Ini di sini tempatnya nih. Ini ada 2 baut. Kita copot aja 2 baut ini ya. Lalu kita congkel dari samping sini. Angkat. Nah, ini harddisknya di sini ya. Lalu kita ambil harddisknya seperti ini, lalu angkat ke atas. Ini bawaannya harddisknya 500 GB. Dan di sini kami akan mengupgrade ke SSD 128GB. Ini SSD murah meriah di pasaran, tapi untuk pemakaian lumayan lah, lumayan awet karena kami udah banyak pasang SSD ini, tidak ada komplain ya. Kita buka dulu ininya, bracket harddisknya. Oke. Lalu kita pasang ke SSD kita. Posisinya sama seperti tadi ya. Nah, ini sudah terpasang. Di sini kami juga menyediakan CD-nya ya. Jadi nanti harddisk ini mau dipakai buat nyimpen data. Untuk masang CD ini kita perlu mencopot DVD-nya dulu. Ini DVD-nya berarti kita buka yang ini dulu nih. Ini tempat RAM dan lain-lain di sini. Jadi kalau teman-teman mau upgrade RAM sekalian juga bisa. Di sini tempatnya. Dia ada 2 slot ya. Dan biasanya support di 8 GB dengan konfigurasi 4+4 berdasarkan pengalaman kami. Nah, ini tempat baut buat DVD-nya. Kita copot dulu. Lalu kita dorong DVD-nya dari dalam dan kita tarik. Nah, ini DVD sudah terangkat ya. Untuk seri ini CD-nya pakai yang tebel ya, dengan ukuran 12,7 mm. Karena CD ada 2 macam, ada yang tebal, ada yang slim. Jadi teman-teman jangan sampai salah beli ya. Kalau salah beli, sayang, nggak bisa dipakai.
Nah, terus ini soket bracket yang ini kita copot dulu. Lalu kita pasang di HDD KD-nya. Setelah itu kita pasang harddisknya ke dalam KD yang tadi. Oke, masuk. Udah masuk, kita tinggal baut ya. Ini ada di bawaan dari HDD KD-nya itu. Kita pasang bautnya sini. Ada 4 baut ya. Untuk tutup DVD-nya kalau bisa dibuka kita buka ya. Jadi buat KD yang tadi supaya lebih rapi, jadi pakainya tutup DVD bawaannya. Ya kan? Nah, kalau sudah dipasang begini, kita tinggal pasang ke laptopnya. Terus kita juga pasang lagi ini SSD-nya ya. Nah, ini begini, SSD sudah terpasang, KD-nya juga sudah. Kita baut dulu tadi DVD-nya atau KD-nya nih. Lalu kita pasang lagi nih tutup RAM-nya. Jadi teman-teman kalau pengen nambah RAM sekalian, saya kasih tahu lagi, dia support sampai 8 GB biasanya untuk spek ini. 8 GB dengan konfigurasi 4+4 dan pakainya DDR3 biasa, bukan DDR3L. Tutup lagi ya RAM-nya. Setelah pas, kita baut. Terakhir kita tutup tempat harddisknya tadi ya, yang udah kita ganti sama SSD. Tutup. Nah, di sini ada baut ya. Jadi pastikan dia nggak rapet ya. Pastikan dia masuknya pas. Jadi nanti lubangnya juga pas. Kalau nih lubang ini nggak pas, nanti nggak bisa ditutup juga dari atas. Pasang lagi. Nah, jadi SSD-nya sudah terpasang, KD-nya juga sudah terpasang. Terakhir kalau ada baterai, pasang juga baterainya. Karena ini nggak ada, jadi baterai nggak perlu dipasang. Dan prosesnya selesai. Kalau untuk masang, caranya kurang lebih seperti itu. Dan nggak bosan-bosan saya ingatkan, kalau teman-teman beli SSD baru berarti dia kosongan ya. Jadi teman-teman wajib install ulang lagi. Install ulang bebas, mau Windows berapa aja sesuai kebutuhan teman-teman. Karena kalau masih baru, dia biasanya kosongan, nggak ada Windowsnya. Tapi kalau untuk pemasangannya ya caranya seperti tadi, nggak terlalu sulit, bisa teman-teman coba di rumah. Kurang lebih seperti itu. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton sampai full. Semoga sedikit membantu dan bermanfaat buat teman-teman semua. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.